เศร้านี่กะสิพาพี่น้องมาใส่ด่างนะจ๊ะเบิ้งโอ้โดยมิสเตอร์เอ็กโกมาใส่ด่างน้ำกันกำลังสิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะเมื่อนี้สิไปใส่ด่างนะจ๊ะพี่น้องเบิ้งจ้ะสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ตอนนี้กำลังสิไปใส่ด่างนะจ๊ะไปใส่ปลาตอนนี้พระอาทิตย์เวลาตอนนี้ก็น่าสิเป็น2 โมงเช้า3 โมงเช้าเราจะพี่น้องแต่ว่ามันหนาวเนาะมันหนาวแต่ว่าอากาศก็สดชื่น Now first time we go set some fish nets and not first time I went before one time by myself but now with my darling this wife. Is now the last one, the 5th fish net and so we set already 4 and this is the last one. And in the evening before sun start go down, we will come to look this and we have luck or we do not have good luck, but I think we can have some perch, sure, maybe some pike, maybe have some whitefish too. And the first net was 3 meter high. The first 2 nets was 3 meter high, then came 2 meter 50 centimeter high, and these last they are just about 2 meter high, and the eye size is in these nets between 30 millimeter to 40 millimeter. Oh. Camera dropped down as normal. And now she has set some flag. This is important, and have some stamp our fishing club too. Camera dropped down and came some Finnish strong word. หมดแล้ว เดี๋ยวมายามกันเด้อจ้าว่าเฮาสิได้ปลาบ่คาดว่ามือแรงนี่สิได้ปลาตัวบักง่ายเบิ่งแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์อีสานฟินแลนด์นำเด้อ Yes, remember subscribe too. We come to fishing day, and this pike, this based on salmon. This Patrick speak Wahan. Hello, son. What you doing today? Come fishing. I don't know. I don't know. He came. Mikä tippu? Ei voi olla totta, sä puotit siitä se ruuvi. Niin. Helvetti. Tule ehtimään, älä mene mihinkään. We come to fishing today, and today on beautiful view and beautiful view today. ตามมาด้วยเด็กน้อยเมื่อนี้มาตกปลากันมาเมื่อสุโขสุคน Varo. Syömään. Multa on kengät vettä täällä.
Ja siis minkä takia veneeseen on tehty tommonen reikä? Ja se pitää laittaa kutuun. Reikä? Reikä on pyllyssä. Niinpä. เบิ่งปลาพี่น้องเพิ่นน่ะเบิ่งปลาน้อย Pinon. ปลา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 There's a one on the ground. 22ตัวหมันครับหมันแน่พี่น้องพูดอะปลาปักใหญ่เดี๋ยวสิมาเฮ็ดฟิลเล่กันเฮ็ดมาเบิ่งเมนูต่อไปว่าสิเป็นหยังเนาะนี่